Thaum mus thauj vuas niag Tsheej na. Peb mus npog yuav muaj li ntawd ces mus puag tid mus lub. Tsis pom koj, nyiam pom koj cas ne. Nyiam koj xav nyiam yog tsaum koj no las. Ib tug nws kais nws teb chaws puag tim dej na. Tuaj las? Los tsis? Tuaj las? Tsis muaj. Los las? Kho tau ib hnub, kho pem koj, kho tau pem dab li. Hnav xwb koj nyob ib hnub no. Mas nyiaj pheej nyob mas. Tos hnav no yooj yim. Txav koj lub koj mus nrad. Hnav cum twb tsis mus tsev na. Muab tos koj. Hnav twb tsis mus tsev las. Mus hu hu plig saum es maiv txib tas los na tsam ho. Los hu me ntsis no. Los hu me ntsis no ces hnub no hu me ntsis. No tsis hu mas yog hu phob yus ntawm no. Tau me me xwb. Nqa twb tsis tau lees, nqa me me los. Tau nws mas yog nws twb tau lees kiag na. Lawv ua lawv thaj daus xwb ne. Ab yawg, nqaim nqaim mus hauv tsev, nqa tau mus hauv tsev, nqa tau mus hauv tsev. Nrhiav kuv lam yog. Tseem tsis tuaj hnub kuv yog tso tuaj thiab los. Hnav ib ntxij tuaj los. Lub koj mus mus ua YouTube noj xav. Twb tso peb npaim lauj. Yus tuaj yus kam lawm pab nqa los koj. Saib nawb, peb tej teb chaws ces zoo li no xwb, lom zem kawg li os.